Sanamkela Avalanche of Grace igama lam ndithenjiwe molweni. Size nelizwi elifutshane lenkuthazo namhlanje salifumana kwincwadi yabaseRoma besibhozo ivesi yama-31. Iheading ithi uthando lukaThixo. Sithini na ke ngoku kwezi zinto ngezinto, kwezi ngxaki ngeengxaki, kwezi zigulo ngezigulo? Ukuba uThixo ungakuthi, ubani na ongasichasayo? Xa uThixo ngecala lethu, ubani ongasichasayo? Ngoba nguye onamandla, nguye osipha amandla. Xa sithi sikhale kuye, sisithi sincede mzali, nguye osipha amandla, nguye osinika uthando, nguye osikhuselayo kwezi ntshaba ezisijongile nakwezi ngxaki esinazo. Nguye osikhuselayo, nguye osikhathaleleyo. Xa ke engecala lethu, ubani ongasisusayo? Nguye. Ubani ongasichasayo? Akekho. Xa ujongene nogula, ujongene nezo suffering, ezo sicknesses, stand firm in his word. Utsho uthi, if God is for us, who can be against me? If God is for me, personalize it, who can be against me? Yayithanda nalaa vesi ethi, who can separate us from the love of Christ? uYehova wasithuma unyana wakhe ukuphela kwakhe ukuba makazofa endaweni yethu, wathatha indawo yethu apho kwamele into ukuthi kufethile, wafa yena. Lupho lothando lwenjalo. Thina singayenza leyo, singayenzana leyo yokuthina sihambise ngonyana bethu neentombi zethu? Ngeke. Kodwa yena umzali uyenzile loo nto, asithumelele uYesu Kristu. Qhayisa ngegama, elilizwi, ulipersonalize. Uthi xa uThixo ngecala la, bani ongachasayo? Bani ongachasayo? Amandla wakhe. Phila ngamandla wakhe mna. Qhayisa. Phila ngamandla wakhe, ngiphila ngothando lwakhe nangeenceba zakhe ezimingona phakade. Yiyo loo nto ndisitsho kuwe, ndisithi into ezakwenza ume kukuthi wena ume phezu kwelizwe lakhe. Uthi ndithembe yena, mandingaze ndidanise. Thembe wena Yesu. Themba lam likuwe Yesu, nyana kaDavide. Gquma abarhwaqele ngonyama yezulu. Thembe wena. Nkosi kakhulu, qhayisa ngaye, imangela ilizwi lakhe. Sikuthanda kakhulu, naye uyakuthanda kakhulu. Nkosi.